Diyos maray na aga po sa inyo gabos, mga tugang. Diyos marhay na aga man po, Father. Happy Piesta po sa tuya gabos, mga taga Bicol. Ayun po. Tahan kapistahan ni Peña Francia, inipiesta kan gabos na mga Bicolano. Kaya po ang sursugon, masbati, katanduanes, daet, ligaspi, ito yung lugar. Ngunyan, ang gabos na liturhiya na binabasa, sinisilibrar, inimapadapit kay Nuestra Señora de Peña Francia. Kaya ang nagsisilibra kang kapiestahan, ang bilog na kabikulan. Madugang kung babalikan niya ito ang mga temang kan Peña Francia, may mga nagkapirang kunihili ko niya ito na natawan na doon para sa yung pag-urupurup susug sa Ebanghelyo. As in si mga nagkapirang nangyari ko niyan, pun kan translasyon, pluvial procession, as in ko niyan, nal daw na iniyo. Kunihili ko ta, ang mga temang yung duman na kalaag, nagbabaklay kay ba si Maria. Papusugon ang relasyon sa mahal na Diyos. Asinsiri man, tangani na aramta kung ano ang igibuhon sa mga agyat kan panahon. Nagbabaklay kay ba si Maria. Kasudma, pinag-assign ako kan sa tuyang Archdiocese, ito na mumuno kan mga pagkaposisyon, duman ako masakat sa andas. Itong dako lang andas kay Maria, kay Peña Francia. Habang naghahalat kami duman sa Minor Seminary, si mga buyadores man naghahalat man, si Divino Rostro, nakaluwas na, sabi ko duman sa duwahong kaibanan na padi, ang dapat ang gibuon tadig Diyos sa mga buyadores sa iniyo? Nagahalat sana mayo nin ginigibo. Sabi ko duman sa duwang padi, maray pa ka niyo, magpangadi kita ning Santo Rosario. Inaloko, sabi ko, magturukaw kita, mapangadi kita ning Santo Rosario habang nagahalat sa pagluwas kan imahin ni Nuestra Señora de Peña Francia. As in sabi ko sa inda, idulot niya ito ang pag-Santo Rosario iniyo para sa konversyon kan mga parakasala, para sa tuyang mga pamilya. As in ilikay kita sa naman na peligro kan sa tuyang buhay, lalo na sa katibaadan. Habang kami nagsasanto Rosario, duman sa Lauca Minor Seminary, na puro mga kalalakihan, sa nung bagay, ang sa kuyang napaghurup-hurupan mga tugang. Kadaklan na beses, ang pinakamasakit sa buhay kan tao, itong nagahalat kita, nagarabaga maamang kitang ginigibo. Yan ang problema, kadaklan na beses. As in, garabaga, hahalatun ta lang, kung oras ta na, sige na sana. As in kunilingo niya ito ang tradisyon kay mga kamagurangan niya ito, mga tugang, kung babalikan niya ito ang mga pamilya sa panahon ngunyan. Ining mga gurang na iniyo, ang tradisyon kanikon bibisitahan niya ito sa mga harong-harong. Dininda pinapalipas ang oras na nagahalat sinda sa pag-atubang sa mahal na Diyos na mayong ginigibo. Ano ang sindang ginigibo, mga tugang? Solamente, magayon na balikan ta ang sinasabi sa pangadyo na Santo Rosario. Ano po? So, pag pinangadyo mo ang Hail Mary, as in ang Holy Mary, magayon na maray. Ang sinasabi, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. So, mo sabihin, paladan ka, pano kaning grasya. Sino yung pinapasabot sa tuya man na kita pano ning grasya kung kita minaarang as in minarecognizar kan presensya nin mahal na Diyos? O temente, ang sinasabi ta,
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now at the hour of our death. So, hiling ang tarig diyo, sa huling parte ka niyo, na kung pinapangajita niyo mga tugang, pinag-aandam kita sa araw-aldaw niyatong pagkabuhay, taan mga katibaadan yaon permi, asin iniyo nakatakod sa satuyang dusay na pagsarig sa kapangyarihan nin mahal na Diyos. Kaninihiling ko ang gabo sa kalakihan duman mga tugang, magayon nabalikan ta, na kun an pamilya giraray nagpapamibi kan banal na Santo Rosario, asin digdi sa pag-iniyo, mahiling niya to, luway-luway na magkakaigwaning tunay na konbersyon, asin pagbabaago ang mga pamilya. Taano? Kay ba si Maria, asin kita dinadara ni Maria, asiyang aking sesus. Ang pagpamibi, ang pag-arang, dadarang kita sa makahulugan na pagsilibrar kay mga sakramento, tangani inadusay asin kita masabutan ano ang satuyang misyon sa satuyang pagkabuhay. Kaya sabi ko sa diri ko, importante, pakatapos ka itong pluvial procession na Ginebo, asin nahiling ko duman ang grabing pasali asin pambabastos. Anong ginigiyo mga tugang? Masakat sa andas, asin masabi, makakapot lang kina. Pagkatapos matiner duman, ang sunagigibuhon, mahuba nin bado. Tayo punas, sabi ko, sarong pambabastos, kung sa tubangan nin mahala Diyos o sa tubangan nin kagurangnan, mahuba ka. Balikan ta, ang enot na binasa, mga tugang. Magayon na sa tuyang paghurupurupan, as iniyo ay nakasaysay at sa kuyang makahulugan na hilingon taas to yung pagkabuhay. Digdihilingon niya ito, mga tugang. Kaya nagkasala si Adan asin si Eva, asin ang mahal na Diyos, hinanap sinda. Ano ang magayon na nahiling niya ito, digdi mga tugang. Digdiyo, nahiling na si Eva asin si Adan, huba sa tubanganin mahal na Diyos. Dahil tanahiling ang sendang makuring pagbalga kan kabutan nin mahal na Diyos. Mga tugang, kunihilingon ta. Tano ta, tinatahuban ta ang sa tuyang hawak na iniyo sa tubanganin mahal na Diyos. Iniyo sarong paagi ning pagtao ning dignidad sa buhay ta. Paagi ning pagprotehir kan sa tuyang sadiri. Aram nin mahala Diyos ang nasa puso ta. Aram nin mahala Diyos ang nasa isip ta. Aram niya ang sa tuyang pangangaipo. Pero kung nihilingon ta, siya sabi ko duman sa nagsarakat, sarong pambabastos yan, buwaba ka dyan. Kung nihilingon ta ini mga tugang, may unang paagi, tangay na mapakarain niyo. Kaya, sabi ko duman, hanggang saan taho day nagbabalik sa gawi ining pagpamibi, hanggang saan pamilya day nagbabalik sa tunay na gawi ining pag-arang sa mahal na Diyos, day mababago ang klase kan pluvial procession asin ang klase kan translasyon na iniyo sa laog kan sa tuyang ginigibo taon-taon. Pero ang bes na ko dyan, yaon dyan sa andas na yan ni ina. Pero naglalala ta naglalala mga tugang. Kaya sa inot na punto, ay minamaot sin inaarang ko na makabalik ang kultura kan gawi nin pagpamibi. Kaya nga ni sabi ko, kaya nagturukaw si mga kumpradiya de San Jose, magayunong naladawan na kung ang kalabaan kan katedral abot duman sa Danlugan,
haba nagahalat ko ta, kun ining mga buyador sa ni, kun ining mga taong iniyo, nagpapangajikan Santo Rosario, matubod ako ng kapangirihan, kan grasya, kan balaw ni Mahal Diyos, dadarahong sinda sa tunay na konversyon. Ang kapangirihan kan pagpangaji, ang grasya ni Diyos, iyo ang danay na mabago sa lambang saro sa tuya. Ikaduwa, hararom na relasyon sa mahal na Diyos. Mga tugang, paano niya ito masabi na ang sarong tao nagrararom ang relasyon sa mahal na Diyos? Paano niya ito masabi na ang klasikan sa tuyang danay na paulit-ulit na ginigiribo, taon-taon na tradisyon, iniyo nagrararom mga tugang? Sinasabi kan sarong santo na kung nagrarom na ang same relasyon, enot, makakanod kan magpasensya. Ikaduwa, makakanod kan magpatawad. Ikatulo, ika, magiging ehemplo kan karahayan ni Diyos. Mayo ako duman nahiling na nagpasali na mga naka-uniforming itong yelo na kumpradiya. Gabos, iba-ibang klaseng mga bado apwera katong naka-yelo. Taano? Kung hihilingon ta mga tugang, dinadara sinda ang sisay man na taho ang natura kan grasya ni Diyos. Dadarong ka enot sa inaapod niya ito na reverential fear of the Lord. Sarong gawi ni pagrespeto sa tubangan ni mahal na Diyos. Na dahi ka mag-ibon ni sarong bagay na ini makakaraot sa tubangan ni mahal na Diyos. Reverential fear of the Lord. Nabu mo na ikamasway sa anuman na kamaawatan asin kabutan nin mahal na Diyos. Kasi sa mga tugang, the fear of the Lord is the first stage of wisdom. Inikadaklan na beses na nawawara na sa mga tahongon yan. Kaya, lugod, mga tugang, pag ining bagay na ininawara sa buhay ta, ang gabos na mga klase ning pagpurbar sa tuya kang demonyo, ini pababagsakong kita. Taano, nawawara na ang sarong bagay na iniyo itinaw sa tuya ni mahal na Diyos. Ang nangyayari mga tugang, nakasentro bako na ki Jesus na itinukto sa tu ni Maria, kundi nakasentro sa personal na kamauotan kan taho. Ini anihilingon ta mga tugang. Isay man sa laugan pamilya, sa laugan simbahan, isa laug man kan sa tuyang komunidad. Ang sikat, ang sentro, may iba si Jesus na sa tung kagurangan. Nakunsain si Inang Santa Maria sa titulong Fenya Pansya, dinara kita, tinabangan kita, asin kita pinagmangno. Ikatulo, sa agyat kan mga panahon, aramta ang sa tuyang klase na pagtubod nagigibuhon niya to. Pagkatapos kay itong mga tugang na pluvial procession, sabi ko, dahil na kuma-attend ng misa sa Basilica, tapagal na ko, dahil ko na kaya. And dyan ako sa Minor Seminary, and sabi ko itong sarong padi, Brad, musta, makonsilibate kita. Sabi ko, sige lugod, makonsilibate. Naglakaw kami, punduman sa Minor Seminary, abot duman sa Basilica. Pigiling mi si Oras. And then nag-abot kami duman. Talagang grabe, sabi ko, the sea of humanity, iniyo
ang pagkadakul-dakul na klase ng iba-ibang tao. Kumisan minaabot sa punto na pagal ka na, habo mo na, asinday ka na maduman sa sarong bagay na sa imong panuga, sa imong promesa sa mahal na Diyos. Dahil ta, isarong gawi ning pagbiyahe, pano niya nin mga inaapod niya ito na kasakitan sa buhay. Pero kuminsan, may mga tao asin masabi, musna magpadagos kita. Musna pasiri manggira kita. Habang kami yanid duman haranina sa basilika, talagang sabi mo nga ni, naghapot siya sa kuya, ano kaya ta pa? Day kami naghihiro duman, paano-paano nin taho? Sabi kayo, garabaga ang dagom, kun mahulog yan mga tugang, maanang espasyo. Ano po? Sabi ko, pinaunan tani, tatapuson tani. Hanggang sa nakabot kami sa basilika mga tugang, nasa pag-awit na kan Gloria. Sabi, saan kita malaudig di? Sarado man ang basilika, hanapan taning paagi, sabi ko. As in, naglaw kami duman sa likod, hanggang sa nakalaw kami sa basilika. Mga tugang, ano ang nagyating panahon sa presenting sitwasyon sa buhay tangon yan? Kumisan yaon ang pagkawara ng paglaom sa buhay. Dahil ta, nahihiling tagarabaga, mayuning pagbabago. Ikaduwa, kuminsan, garubaga, pagmati mo, nagusulusulo ka. As in, ikatulo, kuminsan, minasabi ka na, day na ako mapadagos. Pero ano ang tataramon, mga tugang, ken sa tong kagurangnan, ken siya yaon duman mismo sa pagkapako sa krus ning Kalbaryo. Ano sinabi niya? Babae, uyaan sa imong aki. Aki, uyaan sa imong ina. Kita gabos, mga tugang, kunihilingon niya ito, itinaw sa tuya si ina, tangani na dumulo kita. Kita mag-arang sa iya. Asin kita, tabangan niya sa numanak estado kamugtakan niya ito. Asin sa pahay kaniyo, kita giraray minapadagos. Kita giraray minabuhat. Asin kita giraray minalakaw sa tuyang pagbaklay. Tangay sa laukan iyo karistiya, akuon niya ito mismo ang persona kan pag-inkwentro sa tuya mga iba kan presensya ni Kristo na namuot sa tuya nagdusay kan buhay asin kita tinabangan. Mga tugang, lugod hilingon ta. Kita lugod maging instrumento. Tangani na ang lambang pamilya, ang lambang komunidad, ang lambang saro, magpadagos, magbaklay sa klasikan agyatin panahon. Kita gabos, giraray, sarabay, na makapmot, asin matabang, mamangno, tangay na magbuhat giraray sa satong mga kinamumugtakan. Igwaning dakulang liwanag na nagahalat. Igwaning dakulang paglaom na nagtatabang sa satuya. Iyo ang ladawan ni Inang Peña Francia. Dadarahon kita pasiring asiyang aking si Jesucristo. Lugod, ngunyan, naladawan niyo, enot, ipadagusta giraray ang gawi ning pagpangadji. Kita lugod, danay, na ang satuyang klasikan sa tuwing relasyon sa mahal na Diyos, magdanay sa paagi ning pagkamot, pagpapatawad, asin pagpapasensya sa mga bagay-bagay na dinyato kontrolado. Asin ultimamente, sa paagi ni ina, tabangan kita na sa tuyang buhay, maging instrumento kan Diyos nun nakarahayan. Matindog po.